Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no yog hnub vas thib 2 lub 7 hli. Kuv txog Txhiaj Vaj wb yuav tuaj mus saib lub zos ntawm lub zos tshiab, lub zos no yog ua rau ntawm peb lub nroog Miaj Vas na. Es kuv coj nej mus saib os. Mus saib, nrog kuv mus saib lub zos no. Hauv lub zos no na, neeg tuaj thooj thiaj xyuas teb chaws, tuaj saib coob coob li os, lawv thooj thiaj coob coob li os. Nyob zoo na, lub zos no yog peb lub zos nyob ntawm Miaj Vas, ze ze xav Pham Vij, lub nroog Miaj Vas, lub cav vam yog lub cav vam Pham Vij. Kuv yuav coj nej mus saib tim lub nroog no coob li lub zos Hmoob. Yog leej twg xav tuaj saib no hu rau kuv Txhiaj Vaj wb, peb mus saib ntawm tej no cov zos Hmoob lawv coob nyob tim no na. Mus na, peb mus ntxiv ua si. Mus peb mus saib tid os, mus dab tsi los? Mus peb mus saib lawv txoj tsev. Nyob zoo rau cov xib hwb, cov niam xib hwb, cov txwj laug, cov niam txwj laug sawv daws na. Yog nej xav tuaj rau ntawm Miaj Vas no no es tuaj mus saib lub nroog no thiab os, lub nroog no zoo zoo nkauj heev li thiab na. Lawv pheej tuaj thooj thiaj coob ncig thiab os. No yog lub qhov rooj lawm na, mus ntawm lub qhov rooj no mus rau hav no na. Pem no muaj tej tsev nws zoo li no. Tib neeg pheej tuaj ncig tej no thiab na. No yog lub rooj vag. Ntawm no kev txawj Txhiaj Vaj wb tuaj txog ntawm lub tsev no thiab na. Ntawm lub cav vam Pham Vij no na, muaj xov tooj tab sis ntawd. Ces lawv cog paj cog ub cog no ntawm tej no thiab, ua ib co tsev ntawm tej no thiab. Ntawm no neeg pheej tuaj thooj thiaj ncig teb chaws txog tej no thiab. Tab sis mas yus nyob ze ze li los twb tsis tshua tau tuaj ntawm tej no thiab nawb. Es hnub no wb kuj mus ua Vajtswv dej num los thiab los ncaj ntawm no na. Cov no yog xyoob dub, cov xyoob dub no na ces thaum ub mas cov laus pheej txiav cov xyoob dub no coj mus qhaiv dab yom. Ces tam sim no ces lawv kuj muab los txog rau ntawm no ua rau cov neeg tuaj saib xyoob dub hab. No thiab. Ntawm no mus tseem yuav mus tso tsev puag tim no thiab na. Sab puag tid. Tsam no na, yuav tuaj mus rau nram no thiab na. Tuaj mus rau nram tej no. No yog ib lub tsev, lub vaj loog rau tib neeg zom zeb. Ces peb yuav mus zom zeb thiab. Saib nawb, tam saib ntawm no muaj zeb rau yus zom, muaj chaw rau yus ncig zom ntawm tej no. Tag ces mus zom zeb ne. Lawv kuj tuaj tshuab ntuag ntawm no thiab os. Ces kuv coj nej mus saib lawv tshuab ntuag thiab os, lawv tuaj qaib ntxaib. Hmoob kuj tuaj ua rau ntawm tej no thiab. Txhob mab mus tom no tso. Nej hab tuaj ua hov no ntag mas. Txhob txwm tuaj ua rau laj saib los yog nej yeej ua nej no. A, no tsis pub nej ua ni. Hais yuav ua maj. Mas nej nyob twg? Nej nyob twg? Nej nyob nej nam ni los? Koj ni mas ib tso tsis tau tseg, koj ni ces yus Hmoob li ib txwm ua ces muab hais yus cov puag saum rooj lub. Tsheej no. Lawv tab tsab los ua cua rau. Nej teb chaws muaj ntaub laus lawm, nej hais tias los ntaub laus ces tsis tau luag li mas, ces tsis hum dej mas na. Yog los. Koj ni mas tso tsis tau tseg. Cov no yus yeej yuav rov ua yus mas yeej tsis ua cas li mas. Ib txwm Hmoob ua. Tej no lawv twb tuaj ua ntaub maj. Ntawm no. Ub mus no tom tej no na. Tag ces sab nraum no. Ces thaum ib txwv kiag tias tus ua tom cab mus cab ces tsis su no los yuav tau. Qais yus tej qhov tau nws li no ces, ces yus thiaj tau yoov. Mas yog tias yus qais yus tiav xwb nws ces tshua cov me nyuam xeeb li. Koj nws tias li yog tshua lawv tiav ces yus laus lawm. Nim no ces nom tswv sib txwv txwv tsis pub ua thiab lawv nom twb tias kom yus tuag los yuav muab mus zwm xab thiab no ces lawv yuav hloov tshiab tuaj mus ces tej zaum nte mus ntshe tsis hnav thiab yom niam tais yom. Tsis hnav mas tsis hnav, cov Hmoob mas hais tseeb tseeb yus cov Hmoob ua li mas xub kaum yus tsis muaj Hmoob mas tias nws tsis cov Hmoob hla tau lawm. Tuam txhob tsis kam luag hla li ka. Tus nom nyob hwm leej yog lam yuam cai dhau rau luag kaj toob sab na luag tsis hla li thiab na. Luag cov Hmoob yeem hla tau luag thiaj hla na, cov Hmoob faus luag faus luag luag tsis yuam thiab na. Tim tus nom no tsis tau. Yog cov yog muaj mob kab mob tej no mas lawv yeej kom muab hlav na. Mus rau sab tod ces mam los rau cov tsev pem no. Los pem no ces mus rau tom tej no. Deb li na, mus puag tom tej no tas hab ces mus tsev lawm os. Puag tom no lawm na.